Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman semua, sahabat channel Aneka Inspirasi. Di video kali ini saya akan berbagi tips obat herbal batuk buat anak balita. Ini dari bunga belimbing wulu ya. Ini seperti ini. Kita ambil secukupnya. Ini sangat manjur sekali buat balita yang mengalami batuk-batuk. Saya sudah sering mencobanya, mulai dari anak pertama, anak kedua yang batuk, saya kasih rebusan air bunga belimbing ini. Utamakan untuk kotorannya jangan sampai ikut ya. Kita ambil bunganya saja seperti ini. Nanti kita rebus dengan campuran gula batu. Ya, menurut saya ini sangat manjur sekali dan tanpa efek samping ya. Bukan hanya 1-2 kali saya mencobanya, bahkan sering. Bahkan juga saya buat ini sebagai, walaupun anak tidak batuk, saya buat minuman. Rasanya juga enak, tidak pahit atau gimana, yang pastinya tanpa efek samping. Oke, ikuti videonya, jangan di skip dengan cara-caranya. Nanti akan saya jelaskan videonya dari proses awal pemetikan, berebus, cara pembersihannya, cara untuk minumnya. Jadi teman-teman jangan ragu ya. Ini sangat manjur sekali untuk batuk balita. Dewasa juga tidak apa-apa sih, cuman kebanyakan ini saya gunakan untuk mereka yang masih balita. Ini obat saya dulu dikasih tahu oleh sesepuh saya, kalau batuk zaman dahulu anak balita dikasih ini sembuh. Ini hasilnya ya, kita ambil secukupnya ya. Saya rasa ini masih kurang dan juga masih banyak bunganya, jadi sayang sekali. Toh nanti kalau dibiarkan bunganya juga banyak yang layu, sayang, terbuang sia-sia. Walaupun menjadi belimbingnya juga jarang sekali digunakannya karena belimbingnya terlalu kecut. Ini belimbing wuluh namanya kalau di daerah saya. Daerah saya ini Kabupaten Jember ya. Kabupaten Jember, Provinsi Jawa Timur. Mungkin teman-teman di sana juga sudah tahu di daerah lain pakai pengobatan ini mungkin juga sama ya. Memang anak balita rentan sekali ya terhadap sakit, terutama batuk. Itu memang sering, batuk panas itu sering.
Jadi ini ada yang ada putih-putihnya gini, seperti ada hama yang nempel. Ini saya tidak ambil ini saya buang. Jadi untuk bunganya ini dipastikan sangat bersih ya, steril. Kalau ada putih-putihnya, hama, ulat atau apa jangan diikut sertakan ya. Ini untuk balita ini dari usia berapa ya, 5 bulan sudah saya kasih ini. Bahkan usia anak saya sekarang sudah mencapai usia 4 tahun. Kalau batuk pun juga masih saya kasih ini. Kadang juga ya dibuat minuman biasa walaupun tidak batuk. Oke, dirasa ini sekian, ini sudah cukup ya. Yang satu genggam lah kisarannya. Ya kalau ada bisa boleh ditambah. Ini adanya hanya 1 genggam. 1 genggam, 2 genggam itu boleh. Ya seadanya aja. Untuk gulanya nanti takaran gulanya akan saya kasih tahu. Assalamualaikum. Kali ini aku akan membuat obat batuk alami dari bunga belimbing wuluh. Ini ada bunga belimbing wuluh, kita ambil secukupnya. Kita taruh di tempat wadah dari stainless ya. Kemudian bunga belimbing ini kita tambahkan gula batu secukupnya. Langsung kita campur tanpa diberi air ya, nanti ini keluar airnya sendiri. Nah, air itulah yang akan menjadi sirup yang ampuh untuk mengobati batuk untuk balita. Setelah belimbing wuluh ini dicampur dengan gula batu, kemudian kita kukus kurang lebih 30 menit. Setelah dikukus selama 30 menit, hasilnya seperti ini. Nanti akan keluar air sendiri dari bunga belimbing wuluh ini. Nah, air inilah yang berfungsi sebagai sirup yang ampuh untuk obat batuk balita. Selain ampuh juga aman karena berasal dari bahan alami. Ini ya, warnanya merah kental seperti sirup. Oke, sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.